fian ma wẹ ma rẹn ọmọ na ghi vbe ye. Ii, baba ghẹ, emwi ne ọ ke dia ma gia bẹghe emwi ne ọ ke. Odọ. Odọ ghẹ, emwi kherhe. Afianma, afianma ke ya fian mwẹ. Ẹmwata. Agbọn gha ma wẹ. Isẹ, baba, isẹ, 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 kevbe uwẹ, baba. Iwinna wẹ ni ka winna nẹ. Ẹu, ghe ra nẹ o, ra nọ gie, kwẹse, baba. Agbọn gha ma wẹ. Kwẹse. Ebe so de ma, ebe ka te rhie ye ma, hẹn, ọ ye rọ. Ah, sa, sa. Agbọn gha ma wẹ. Isẹ, baba. Ka nọ wẹ gha ma. Isẹ. U gha ru, u gha miẹn ya o. Isẹ, isẹ, ma, u gha miẹn ya o. Isẹ, kevbe uwẹ ra. Agbọn gha ma wẹ. Isẹ, baba. Enikaro, ọmọ na na khin o. A do gu mwẹ do kpasẹ yọ. Isẹ, baba. Nta ẹdọ gha ye. Isẹ, baba. A wa unu ọmwa, unu ọmwa. Isẹ. Agbọn gha ma wẹ. Isẹ, baba. Ko ya so wo ye mwẹ. Erha na, ọ vbe na lu ẹre. Egbe wa tie okhuo ma yo. Ikpẹsi vbe iyan gba dee. Akhakha, okhuo ghi kue. Okhuo ne ọ ma kue, ọ i kue gua. Ẹkpo owa, ẹ lẹlẹ owa. Akhakha, okhuo ghi kue, vbene a na rinmwẹ mwẹ, wa gha lu ẹre, u gha ye mwẹ. Erha nọ. Emwi ọkpa ni ọ vbe tama wẹ la wo wo mwẹ. Erha na, I rhie ẹre nuẹn nẹ, ẹ vbe lele nian, la u ya sẹ odẹ a ne ọ vbe miẹn eke na rhie emwi ni ye. Vberriọ, ẹ sẹtin gba, ẹ ya miẹn ozighi. Umẹ nu, umẹ. Akhakha, okhuo ghi kue. Wẹse, baba. Okhuo ne ọ ma kue, kue bua. Isẹ. Agbọn gha ma wẹ o. Isẹ. Ituan tuan wẹ, lekue gha lekue. Isẹ, baba. Vbene a ta ẹre, oghan gha ye. Isẹ o. Ukpa na, ẹ ma mwẹ o, ke bọrọ iyẹn, pẹ mwẹ diguẹ. Iguẹ ya de, a ya te nọ dọ. Iye ba vbe. Iguẹ a rrie otọ, egbe ya lele. Ẹ, wọ́n ta ní kí. Vbene a ta ẹre, oghan gha ye. Wẹse, baba. Okhuo eva ya nẹ isẹn, iran iyan, gbe owọ, gbe eva, iwe a iwe nẹ. Iwe na na nuẹn nene, wẹ wẹ na wọ gha sẹ na. Isẹ. Agbọn gha ma wẹ. Isẹ, baba. Na wo wo, ye a zẹ egbe ne ọ rhie emwi ni ye. Eyan. Rhunmwuda vbene ọ ye na nia, a gha dẹ ẹwe, ẹwe ghi kọn. Baba, si obọ ni a rẹn nẹ, erha nọ kere ẹwu mwẹ. Agbọn gha ma wẹ. Isẹ, baba. Ituan tuan lekue gha lekue. Isẹ, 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 isẹ. Ọ fo egbe. Isẹ, baba. Enikaro nọ gha ma. Baba. Wẹ je vbe do na. Uhunmwu na ne uwẹ wa ru ne imẹ na, baba. Ọ gha winna. Baba, u ma rẹn ne I khian ru nu. I gha rre do sa wẹ ẹse. Tama ọ, wo khian tama mwẹ. Iyẹn ne u tama wo ọba na mọ khan, ọba na mẹ gha tọ kpẹ o. Akhakha, okhuo ikpe, okhuo ne ọ ma kue ikpe bua. Isẹ. Enikaro sama wọ nọ, sama se, ẹ o khin. Ọ vbe ya ka ko mwẹ vbe uwu na na zẹ vbe orhiọn mwẹ. Wẹse baba, wẹse baba, baba, ko ya sọ wọ yẹn rẹ. U gha sọ mẹ ga baba, mẹ baba, baba, mẹ dẹgbẹdẹ. Dide. Enikaro nọ gha ma. Gbagbe mwẹ, gbagbe, agbọn ma wẹ. Wẹse baba. Eni ebo ye wa. Wẹse o. Erha wẹ ra rẹn. La wo wo, ẹgẹ sogbo ne ya wa ka wa do kpọn mwẹ, emwi na na do nọ wa ẹgẹ sẹ ba sọ, wa ẹgẹ sẹ ba va, da ẹ o ta be, ọ ma wo ghe vbene a ta ẹre, ọ khakha ye o. Ọ fo egbe, wa i do kpasẹ oni wan, ẹgua oko, wa i la ọba ta ọba. Ma fi nọ. Ọma, ọma. Irẹn mwẹ ne uwa ẹre. Problem ni wẹ a de miẹn rre owa. Wa fian. Oh my God. Arobọ la owa. Ah, come down. Yeah. Hey, sit. Hey, hey, hey. Again, na kpe. Iye, ọna ugbẹn gbọlọ bi olose. Odo ni hia wa pink. Ah. Ọ ye si. Come on. Koyo. Ayo. It is Saturday today, ọmọ rẹ wa, so, you need to go check it down already. Already. Oh. Amen. Everything. Everything? Oh, wow. Tota. No worry about this. Anyway, Ah, wẹ mẹ rre nọ mẹ. Iye, iye, iye ọkpa. No. Erha ọkpa ẹre sunu. Emwi ne I do tama ruẹ wẹ, I ru ẹmwẹ ruẹ. Wẹ ni mẹ? Yeah. I don't understand. I love you. You love me. But what was she? She is my fiancée, my wife to be. She's not your fiancée, she's a girlfriend. The very first day ni la wa na, Na ovbi evba wẹ de kan egbe. Iye ti vbiẹ. Iye ti wẹ emwi rhọkpa wẹ mi na miẹn. Ya khian rhie evbare wẹ nọ, ya khian wẹ anything wẹ nọ. I just want to tell you that I love you. I don't understand. Ọna set up in here. Set up. We are go set you up. It's okay. Stop here. Wa joke. Ẹgbẹrẹ ya go mẹ. I'm not joking. Come on. Stop. Uwẹ khian tama mẹ wẹ emwi ne uwẹ bẹghe na, wẹ ma wẹ ẹmwẹ. Come on. Uwẹ ọmọmọ na. Uwẹ ọmọmọ. Onise, Onise, come on. Eh? You ma like me now, so I don't know. I love you. Onise. I said I love you. Ije, ije, ma fi dọn. Where? Mami nọ win ye. Lize. Ije, ima Lize ma fi dọn. Owo kpa wa da kpa wa na re. Bambana. Wẹ a gbẹdẹ ẹvbo dẹ ban. Wa miẹn owo na. Idamagọ ne Obiolose, Imose Gbose. Ọ gha gie da wẹ, u mu ọnọ hin yẹn. Ọ gha mu wẹ dede ma fi dọn, ẹ khu wẹ vbe dẹrriọ, ni ẹ khu ẹ. Ọdọ miẹn wẹ. Ekena, ekena, ọ tie amẹ nọ. Ọ si gẹfe, ọ si gẹfe, okpẹn ne ọ wu yẹn ghẹ, ọ ma miẹn okhuo ni kọe. Ọ gha miẹn okhuo ni kọe, ne ọ must go ghẹ. Ọ wa gualọ amẹ, ọ wẹ gualọ amẹ die owa. Ina wa mẹ rre, ọ wẹ gualọ ẹse na, ọ wẹ yẹn ina gualọ ẹse na. Ọ wa mu mwẹ ya gha. Ọ wa fa ru mwẹ. A fa ru mwẹ. Ẹ wẹ wọ tie a. Ẹ mọ, ya. Mi a vbe mu ẹkpo ne ugbẹn gualọ a. Eh? Ọ wa fa ru mwẹ, wa rhie na wa, ọ wa gbẹ. Hands down. Usọ re. Ina wa. Abi ya, abi ya, I wa rhie nẹ. Woto, woto. Na wẹ. Ise ni baba. Baba. Una da mu boni, una mu yọ mẹ we. Ọ fua sẹ evba, ọ gele winna, una kpobọ. Imẹ wa sẹ. Mo bọ totọ. Jeni bia yi. Ẹ, mo ni mu rre. Emi wa rre ba, emi go do nu rre. Ta ghe ghe ta na. Ati wa gbọ tẹ mi go. Iye, why come ka wo mu rre? Why come? Are. Sir. I ma kpegbe, I wa si ẹre. Sir, I wẹ mẹ wọ mu mwẹ rre. Ẹ, wẹ ne gẹn mẹ ye. Uwẹ unu ne gbe wa gẹn wa kpa. Ya rhie igho nu, ẹ, wẹ ne igho na ko kpa ni mẹ na. Wa yi okhuo. Gie mẹ mu mwẹ rre, u danmwẹ vbọ. Wẹ gua ghi họn. Emwi kere kere wa du wẹ rrie. Ẹ zẹ mi ti ma pọn ẹ wa gbọdọ ne mi gua. Ọ sẹ ma wẹ khian. Ya rhie mu ẹ. Ya rhie mu ẹ, wẹ gbe yi. Sasẹ wọ ye ẹ. Ye nia. Emwi ne ọ ma yọ wẹ. My love. Oh God, they didn't go as far as you. Fine. You're too sweet. Are you for real? Osanobua. Osanobua ne ọ gbe di wẹ ya di ọwẹ sẹ. If not, say na me I will maybe I go here more. Abeg, Joy, it's okay. I only miss it. Na ya mu. Really? Well, make, to be make a way, okpia no like it really. Don't worry. So, owa jowa. I'm ready. Ever ready. Oya, girl. Ah, sweetie. Ah. Ivie! Ivie Moses! Sorry, obọ mwẹ. Oke ma vbe wẹ na vbe egbe, ugbogho dọ khian khian. But irun kpọ bother mwẹ. Irun kpọ wa bother mwẹ, ọnii boy ne ọ gberra mwẹ ma. Ọnii ẹfe ma fi, ẹfe, ẹfe ma, ẹfe ma ẹdẹrẹ ra. Ii, ẹmwẹ ya ẹmwẹ. Already area na ya ya ẹmwẹ. Mo iyọ wo ha wa. Ifiọfiama, sẹ vbe ẹmwẹ. Ẹ wẹ ne ọ yi mẹ tita, ne iran iyọ ohan wọn, but vbene ima wẹ ya ru ban vbene ọ mu ma, ẹ iyọ ohan area. Mo mu odọ ni fua, I wẹ ne u rẹn fianfian. Emwi ne ọ miẹn, ẹ sẹtin ta, relax. Wa ya ta ẹ. Ni ya 40 nọ, brother. Ẹ do brother, wa relax, ẹ nọ. A miẹn egbe na. All right, later. Ọma na, all right, cool. Ẹ panic o, man. Oh, no panic. Thanks. Ẹ ma kọ vbe ewo. Wa gu mwẹ try ya. A wu mẹ ne uwẹ sẹ yi ma mẹ a wọn nọ ba. Cut. Iye, ọse mwẹ ni ghi viọ, ọ ma dan. Ivie ọ ma dan. Hey! Oye, wa ya hẹ. Ivie na wa ya kue ne Osasi. Iwẹ iran eva, ẹre ne ọ ma vbe tama mwẹ, I ya ọmọ eva ya bẹghe iran. Ọ ya ye ẹmwata vbe ta na. Iye mẹ ka vbe tu ghe ma wẹ dia. Ivie, ẹ ọse wẹ ni. Ivie. I na wa miẹn Osasi eva na wa degbe, iran na wa gbe, ọ na wa da yi, iran na wa kiss egbe. Mary. Mary. A wẹ sẹ. Iye mẹ ka vbe to ghe ma wẹ dia. Wẹ rhunmwuda da wa te iran to ghe vbe idun nọkpa, udu a wa nọ yi, ọ wẹ beri ọta. Iye ghẹ. Iran ma, Osasi ma rẹn wẹ imẹ trace iran. I na ke wa rrie owa Osasi, mẹ wa ghe Ivie wa la owa imọto. Iran wa gie, iran wa gie owa imọto. Mata. Eluck na run against iran, ma yere iran wan nọ people down. Iran wa bẹghe, iran wa kiss, iran wa degbe yi. Ha! Mẹ rrie ọse dan ye o. Imẹ rrie ọse dan ye o. Emwi ne a ru Ivie ye. Emwi ne a ru. Iran sha te. Iran tama wẹ yọ egbe. Wẹ ka ye vbe igbe ghẹ ẹre nẹ. Deghẹ ma ta nọ. Rhunmwuda, ọwọ ba ye ẹmwẹ ọkpa gbe ọviẹn, sokpan ọviẹn ne ọ ma de izigha, ọ lele ne ọ gbe a ni. Ọna wo, ọna eva, ne ọ gie a. Ke ya wẹ emwi ne ọ ma ru. Iye mẹ, mẹ miẹn vbe nọ ni sẹ. Mẹ ma ghi ho ne ọ ma ghi khama mẹ wẹ, erriọ iran ru, erriọ iran ma ru. Ne imẹ wa bẹghe vbe na, ọ confirm nẹ wẹ iran wẹ. Ah, ah. Emwi ne uwa wo vbe iyuẹ khian gbinna gbele gbe uwa ye vbe owa. Vbene Ivie na rẹn. Ha? Ivie. A ghẹ ru Ivie ru, a ghẹ ru. Ọ miẹn, ọ miẹn mwẹ. Emwi sosa kan gbe. Iye. Deghẹ ma ta nọ o. Iye. O te rhie ọna ya bu ẹre rre evba. E boyfriend ọ si uwẹ. De emwi ne ọ freak wẹ, de emwi ne ọ freak wẹ, e boyfriend ọ si uwẹ. Do ghe bẹghe ọkpọgieva na, emwi ghe nọ ghe nọ. Enu ẹvbo gha ghi ẹtin wẹ. Rhie mẹ ẹsẹ kọ. A wa fia na wẹ gbe. Ah, you enjoy the Anisha. Baby, ti ka mẹ ti wa yi. I tama wẹ na wa ru shishishi, wẹ ma rẹn. Ya lọ kẹkẹ ti ka wu. Ulẹ. Ẹ wọrri, ni bun, ni bun ye de. Imi a kun bẹrẹ na kọ ikpo. Ẹ rhie rẹ. Mo mi obọ ye. Oni mi ro, I ma ru iran miẹn rẹ. I ku ẹ ne ọ wọrọ kpa. Ẹ, obọ wa wẹ ne iran ru wẹ aro. Wa wẹ ne ladin ladin. Ẹ ye rhọkpa, hospital te wurri esin, ẹ yo, ẹ wọrọ esin ne iran aro wa. Ite, ite, ẹ wẹ, ya, iwe nu ẹ yo, emwi ne tama ọvbokhan ya wẹ emwi, tota ye owa, because ọ wa vbe fian nẹ baba na, wa vbe like back, ide baba na. Ẹhẹn. Ẹ gba ye, ẹ kpa ye owa rre. De baba na o, de nuan. Trust me, I'll be back. Okay. Under this station. I'm a Radiant. First time. Ta, ewu no ma ya tongue. Oh, ẹho ma sẹ ya ye wẹ de vbe ya khuẹ na. Okay, I go do it. You can't tell me. Fine. Ah, emwi na ma de mi at all. Emwi ne rre na, agbọn mwẹ to yan sẹ wẹ. How? You want to? wẹ I miẹn Osasi vbe ivie vbe na. Osasi kẹkẹ ivie. Ẹhẹn, and then? Iran eva, iran na kiss. Iran na hug egbe. They were romancing. Osasi vbe ivie? Yes. Iran na kiss. And iran na wa vbe akpa. Iran ladian vbe Osasi. Eji, ọse erha mwẹ. Osasi vbe iran na kiss. Iran eva, iran date. Iran eva date egbe. Like, seriously? Ivie wẹ ne Ivie dia khẹ mwẹ. Ivie, ọ try mwẹ. Ya ye ugo, eh? Ya ye ugo ya mu ẹn aro. Ọ gha gualọ mẹ vbe miẹn. Sister, Osasi vbe iran na kiss. Ivie. Ivie. How far now? Ivie. Ivie, wẹ na betray mẹ. Wẹ na betray mẹ, Ivie. Asa o, I ma understand. Wẹ sẹ wẹ ma kinu do. Wẹ sẹ wẹ ma kinu wẹ do. Like, no, no. Ivie, wẹ na ya friend Osas. Oh. Wẹ sẹ ma miẹn owa imọto ọghe a. That. I miẹn owa imọto Osas. Ivie. Wẹ ma wẹ date Osas. Wẹ ma ẹ. Ẹhẹn. They na miẹn owa imọto Osas. Yes. No problem. And not only that, Ivie. Wẹ na ni mẹ te gbe ọtẹn mwẹ wa. Ivie, mẹ ghe plan wẹ ni iya fẹfẹfẹ gha khin. I mẹ ghe plan wẹ gha ni khin kakakakaka. Ivie. Ah! Udọ ni wẹ na zẹ emwa na dọrọ van. Uwẹ ghe ozuọ, okhi. Ẹdẹ ya ẹkita wẹ, ozuọ gha yi ya, ọ ye khian ya sẹ dogbo mọje. Yi, ọ ru wẹ voji. Babe, you so mugu. Okay. You so mugu. Make I help you out. At least, as e be say you no fit do anything na. Ah, ah, hey, go, my dear. Wa go in, eh? Ivie. So, ena ye fẹfẹ, ọ ru wọ ru wẹ khian do. Eh, Ivie? Oh my goodness, yes, yes. Ivie, u yere o. Ọ wa ma ọdẹ vbe ogbe, ọ ma ọdẹ vbe ọkpa. Ọ wẹ ta. Oh my, oh my, I'm scared. You are a fool. Ugbisan! Ugbisan! Uwẹ ni rhọkpa. I swear to God, ya tama mwẹ wẹ, eke ne u re ni ya fẹfẹfẹ, mẹ ọ ma wẹ re. Ugbisan, wa zua, ghẹ vbe ọ rhie emwa na do a threaten mẹ, Eomi, Ivy, owiẹ nọ nuẹn, wa zua. My love, my sweetheart, my love, my one and only, the only cockroach in my cupboard. Stop. My joy giver. Really? Oh God. Iwẹ mẹ wẹ with all my heart. Really? Iya. Iwa lo mu wẹ. De emwi vbe nọ hia cover ẹre, ka cover ẹre, ya cover ẹre. I love you so much. I don't know. Really? I bless the day I met you. Me too, darling. I love you so much. Osanobua wẹ sẹ wẹ, ọ ma kẹrẹ ya mu igho ya mu. Eh? Imẹ ya mu igho ya mu. Straight. Ọmọ ya mu. Talk about. For real? Eh? Oh God. Ọ ye vbe de sọnre Osanobua ye, de sọnre na wẹ ya ya mu igho ye church. Fu wẹ fuafu. Ah. Eh? Ufuafu bi ba wa ro dukun ne wa fu ne gino. Mẹ ne ya ta kiri kiri. Stop. I love you so much. I love you so much. Ah. Oh my God. Yeah, yeah. Ni tama wẹ. Bẹghe mẹ ya fẹfẹ na wẹ kọrẹ na. Wẹ khian biẹlẹ ya. Ah, ah, ọ ni mẹ gọgọ yi. Ya, do wa biẹlẹ, mama, ọ ya na gẹ jẹ, ọ ya na gha gẹ yi. Oh my God. Oh, sweetheart, I love you. Rhunmwuda ashawo, ya ghe nọ. Ye, ye, ẹmwata nọ. Ọni, ye, ẹmwata gele nọ, ye. Ẹmwata nọ, unu mwẹ ka wa mwẹ. Ye, a wẹ. Ye, a wẹ. Ye, oyi ye owa na, oyi ye owa na. Ọna mwẹ, ẹna mwẹ vbe ovbi ẹke mwẹ. Ye, uwẹ tama mwẹ, ye, tama owa mwẹ. Uwẹ ma ye, uwẹ tama owa mwẹ, ẹna mwẹ ẹke mwẹ. Ye, ẹmwẹ mwẹ ne ọ gha si tuta mwẹ, wẹ ọmwa ne ọ siẹ. Wẹ ọmwa ne ọ siẹ. Ẹ o, ye, uwẹ, ivbi ma tu wẹ. Ẹ o, ma understand. Ọni. Oyi. I na khama wẹ ne I wo oyi do ra, iran vbe rhie ke mwẹ. Iye, ọtọ ta ẹmwẹ na, ọtọ ta ẹmwẹ na, I khama wẹ ne I rhie ke mwẹ. Ẹ o, uwẹ ọmwa na. Ẹ o, ma understand. Ifa wa ye mẹ, wa ye mẹ ba ima wo. Eh? Uwẹ wa ye mẹ ba ima wo yan. Ọni wẹ. Mẹ. Uwẹ lẹ ki ṣe lọ wẹ. Mẹ lẹ ki yuwẹ. Mẹ lẹ ki yuwẹ. Mẹ lẹ ki yuwẹ. Jẹ wẹ ni ba fi lẹ. Mẹ lẹ ki yuwẹ. Jẹ wẹ ni ba fi lẹ. Wa lẹ ki ṣe lẹ. Mẹ. Iba hospital gbe ma sa ma lẹ ki ṣe lẹ wa. Ye. Wẹ wẹ, sẹ ku wẹ. Ni ku wẹ, chi sẹ ku wẹ. Ah. Eh, ye, ni ku wẹ. Oni, oni sẹ ku wẹ. Areva! La owa na ni khin, gha ma khui evba, ma khui ro. Ma. A te ke khama wẹ wẹ ma vbe wẹ. Ma vbe wẹ, ma miẹn wẹ. Ẹ i tama wẹ. Yes, ma. Bible ni Genesis 14:14. La owo, la owo, la owo. Legbe nọ, ye ibalegbe, ibalegbe nọ o. Oh my God. Ibalegbe nọ. Ọna ma mudia sẹ o. Ye ibalegbe. Ibalegbe si uwu, ọ vbe si emwi dan ni bun ya. Ano. Igiosas. Afiẹ. Okay, wia ye nọ, wia ye, wia ye. Okay, wa mudia kẹ mẹ, mudia kẹ mẹ. Ne I gha te vbe ladian na, wa mudia kẹ mẹ, mẹ de, mẹ de. Wa mudia kẹ mẹ wa. I de baba na, I de. That's on your last card. Sorry. Hello, darling. Oh, darling. Okhuo te vbe dia o. Iran wẹ Meri kọle si gbọmwa wa bọ ẹre sesi ẹre, iran wẹ mu ẹre sesi ẹre nẹ rẹ. Meri okhuo ẹ. Iran wẹ mu ẹre sesi ẹre. Nẹ rẹ wa la wo, a ghi la ọ la ọ nẹ rẹ. Ẹ khian do Osasi na. Osa wẹ sẹ wẹ, ma rẹn mẹ te rhie gada ẹre sẹ uwo. Wẹ the gate man was so very vigilant and brilliant. Wẹ ọ na vbe miẹn emwi tama ima, ọ zẹ. So, ọni kherhe ne wa miẹn tama ima ni, ẹ ma khian wa rhie vbe obọ. Ẹgbẹe ne wẹ ne ebi na ogbone, imian te wẹ na wa rrie station. Sokpan ọkpa nọ, ẹdẹ ye kẹsẹ gie ẹdẹ gbe, rhunmwuda a rhie obọ ka ru ẹdẹ gbe. Ye wa information ne wa rhie ne ima na, ma gha tama police. Na miẹn wẹ, ma mẹ te rhie osi ma ghe Osasi, ma rhie ladian evba ni. Ẹ mẹ te a do eghan ye emwi ne ọ ma na ọkọ ma eva ye. Ẹ sẹ ma. Emeri, ekhọe ya. Ekhọe ni bisi. Ekhọe ni. Ẹ ma ka tama uwẹ a? E gate man, ọ vbe lucky. E lucky ọ vbe kpẹdẹ Emeri ni o. Ọ ghe gbe ba ẹre. U ka vbe rrie o. Ọ ghe gbe gate man ba ẹre. De Emeri ghọghọ digho. Wẹ, a dede miẹn emwi kherhe da yi igho. Ima khian kakabọ act fast. Na miẹn wẹ, iran ke charge ẹzọ a rrie court. Court. Ni ma rrie ọsẹ. Na miẹn wẹ, Emeri ne ọ gba azan na. Ọ ya guọghọ uhunmwu ẹre. Ne ọ ya mu azan na ava. Vbe ọre, emwi ọvbehe ba vbe rrọọ, ne ọ si ma ya sin, rhunmwuda, owa ẹre ọ wu yi. Owa wu yi, emwi ne ọ wa sunu wu yi ọkpa, mẹ a do wọn wẹ. As early as 6 o'clock. Ẹhẹn. Mẹ a do wọn wẹ. Imẹ khian khe ne uwẹ rere rre even sef, rhunmwuda, ọ ghi mẹ, ọ ghi mẹ ne a te wa khian vbe ota na nọ, sokpan ọkpa nọ, ẹdẹ kẹrẹ sẹ gẹdẹgbe, gẹdẹgbe abo yan sunu. Ne I wẹ ne I do a khian, ibiri ọghe ule. Do a khian. La urere rre vbe owiẹ o. Owiẹ fi ere, ere wẹ ni ọghe. A wẹ te ima egbe okhuo. Mary, ma yọ mẹ, ma kẹrọ na miẹn egbe orhiọn ni sha. Ma kẹrọ na miẹn egbe orhiọn ni wa lọ fi agbọn na gbọn. Wẹ egbe orhiọn ni, wẹ egbe orhiọn ni. Ẹ de wẹ egbe sẹ uwa ghe, wẹ lu ẹwẹn. Wẹ ghi wẹ ọsẹ uwa ya lele Osas. Wẹ na biẹ egbe. Hẹn? Ẹ do khẹke ne irẹn vbe wu, ne wa rhie esi ne ọ ya gbọmọ. Ẹ ya kpa na. Ẹ kpa ni mẹ mu rhie, agbọn mẹ rhie mu rhie. Make sense now. Okay, a ghi rhie oya yọ. 10 years. Good 10 years, ọ te yan wa gbe. Ọni a si ghi eke. Ẹ da mẹ te try ne ọ lẹgẹ, but iran ma kue. Ẹ o, ọ lọghọ. Ọ lọghọ, ọ ma yan na gbe. Na kue. Egbe ne ra fan nọ ni. Ẹbọ, ne iyan mọ iran gbalọ. Ena, a wa sa vbe yọ. Osanobua rán la ne ọ rhie iyobọ rọ yọ. Ẹ, ọ sẹ vbe Osas ọ yi na ya. Irẹn na ya khian na. Ekevbi ne ọ rre, ọ ma gie mu ẹkọn kpa, mọna, mọna, mọna. Wẹ ne imẹ na mwẹ good heart, wẹ mwẹ free heart. Ene Osa sẹ vbene brother, ọ gele ma vbene ọ ya ru ma vbe otọ. A na wẹ na ta ẹmwata. Tama, ne ọ free ne ima, ẹrọ, vbe imẹ ye vbe ma free. Ọkpa ma ya khin, just ma i lu ẹwaẹn jọ. Ma rhọkpa ma free. Ọ na different, ọ very different people. Erriọ ọ sẹ da ye, emwi ne ọ sunu, ọ mobọ sunu. Ọmọ vbe do. Wẹ wa shine. Ẹgbẹ okhuo, ẹghẹ ne okhuo egbe do aro, ọmọ ni yo bọ mẹ. Ọ, ẹ control, wẹ sẹ. Ọmọ wẹ, wa wẹ, ọsẹ ma ye vbe khin. Why not? Ọsẹ ma khin o. Kọ. Ẹyẹ o, ọmọ ni sẹ kene dia. Ọmọ brother. Pa ẹko ẹ. Ẹyẹ, ọmọ agbọn phone na. Ọ. Pa ẹko. Ma vbe yo awọ ghẹ ẹgbẹ ne ọ rrọọ nẹ. Na ya fẹ gie fo. Da ọni mẹ kẹ na nẹ ni yọ. Rhunmwuda wẹ, family ma zẹ ne okhuo. But as far as ẹ tu ba ọwọ na, ọ yi mẹ wẹ, mẹ ma wọ ni mẹ. Iyo, mẹ yo a, mẹ yo a, you forgive her that one. Ọni, I kere vbe na ta. Kpaegbe. Kpaegbe. Ọni, e ti gue yi na mẹ. I forgive wẹ ni tẹ. Uta, wẹ ne kene u ti gue nọ vbe yi na mẹ. Ẹ wẹ kene ọ na mẹ. Emwi ne ọ khẹke ne okpia ru. Sokpan, ọ ghi ye mwẹ ne obọ. Ọ sẹ ọnii a ye. Ọ ghi ye mwẹ ni, I te te ya bu yeye rhunmwuda. Ọni, tọ ẹre o. Okhuo ne ọ wegbe ẹre ni khin. I do ya bu ne, ozi ya fẹfẹfẹ ni ye ne wa do ni. Ẹ o na. Ha. Diẹ la o. Hẹ. Iye iran la o. La wo. Ọni, awọ ghi ye nene uwa iran mwẹ ba, wa ẹwẹ rọ. Forget about it. Ọ ghi mẹ do forgive yi mẹ. Wẹ ẹ o na. Iye iran mwẹ wẹ ni. Iye na gha, ọ ma yọ ọghọ bo ya wẹ ni, ni ke ma wẹ wẹ. Ọ ghi mẹ forgive ẹ. Ọni wẹ vbe tọ na gbe na. Yet, ọni la wo, la. Ima. Ọni ọ ghi ye mwẹ ni wa ẹvbo rre vbọ, I ye te forgive la. I ye te ma. Forgive ye mwẹ hẹ, oze nọ. Dear, I ye te ọni. Dear, na we be done. Ọni, na. You want to love you na. Ah. Irẹn vbe vbe ye owẹ ma, mẹ tobọ imẹ, ọ vbe touch mẹ, but a wa sẹ ra ne uwa. Ọni, ọni. Mẹ la wo, ẹmwẹ mwẹ, mẹ ghi ọ ya dee. Na, na. Iye, iye. Ah, avbe abo ni yo na, avbe abo, na wẹ ne ọ bọ wẹ na, na wẹ ukhunmwu mẹ, odẹ ọdafẹn. Mẹ gha werriegbe ke ebo mwẹ a dee. Ẹmwẹ, avbe oyi ni do rra wẹ owa wẹ, gu wẹ wẹ ne ọ do rra. Mose, je, mẹ wẹ, je, avbe abo ni yo na. Hey. Na, baba na nia, ọ bọ wẹ gbe amwa wẹ. Ọ wẹ mẹ vbe rhie obọ gha ya dee. Baba na nia, mẹ ke ne I rhie mẹ ke dee. Ah, mẹ ye. Je, ẹ wo. Ọ ya ye ọghe wa fe yọ. Wa fi. Ijabọ, eni ẹfe, je. Wa fi. Eni ẹfe mu mẹ, ijabọ, eni wo biẹ mẹ, iji mu khin. Ijabọ wẹ mẹ. Wa fi wo. Ọ bo ni ọkpa. Ye, ye. E wa gbọna. Orhiọn. Kila ọkọ, orhiọn rre wọn. Ivbi ọkpa ru wẹ. Wa fi, wa fi mianmwẹ na. Ikpẹ rẹ o. Ikpẹ rẹ o. Eo. Osanobua ye okọ mwẹ bọ mwẹ. Kufagbe, kufagbe. Ẹ bebe, ẹdẹ ne uwẹ do miẹn ọdafẹn, ne ima zẹ vbene a khian mwẹ owẹ. Ẹ wa sẹ evba, wa rhie boxers ọnii rre. Emwi ne ọ mu khian wa re gbugbugbu. Aro mwẹ na wa wọyọ. Ẹmwẹ mwẹ, wọn kpẹ ne ra igho sẹ mwẹ. Ọ si ẹre mwẹ gbe. Wa ka ba mwẹ, I wu wọn vbe otọ vbe. Ah? Je, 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 ọba, je. Erha mwẹ, ọ rhie iwinna, wẹ ma ne iwinna ku. Vbene wẹ wa gba sẹ, mẹ ọkpa kan lọ, mẹ kẹ ya lọ. Ẹmwata? Emwi ọnii a zẹ ne a do yin ne vi gbọn. Iye vbe otọ na. Kọ. Aye oko yọ. Amen. Lahọ, ẹdẹ wẹ emwi ne ọ mu ọmwa rrie ẹzẹ, a ka ro a sẹ evba. Iran do ta na mẹ gbe. Amen. Iwẹ nọ. Oh, sir, ọ vbe suẹn. Wẹ, ọ vbe suẹn. No, ọ na ghi suẹn. Ẹ ti bata. Iwẹ mẹ wẹ. Ẹ wẹ, ne u ka ta ghe, te u tu gha joke wẹ, ha. Imagine. Wẹ na ta ẹre wẹ a wo wẹ. Emi nẹ, ẹ ti bata. La, la, la. Wẹ wẹ, ẹ ma wẹ kiri ko. Ma wẹ understand the man. Mẹ emwi ne u wo, wẹ emwi ne u wo. So, ẹ na fucking easy, na fucking easy na wo. Ọkpẹ ni ke mu na wẹ. Àwọn wẹ, after every year, feel like we are bossers. You have you wẹ, yeah, you need the marriage sef. Because you manage that another heartbreak. But we when we pass through now. So, all we have now, we were, I don't know. Amen. Wa ta keke na we pass through sase. Ẹzẹ agbọn wan mẹ zẹ. Kosha kosha ne ọ ye vbe sase, mo sẹ ye vbe, u da ma de tama wẹ. This very kan wẹ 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 sẹ sase. Now. Hey, so, my way, my understanding, my, and also my right from the one, so, okay. You understand? You go cool. Sir, wait o, then o. Rudi mi o mana my girlfriend kere ade. Yeah, na wes is my girlfriend. Where ni ko ya? Issue, what on? Eti mi ra mẹ gẹrẹ gẹrẹ, wa mi boss ado hamo hamo. So, okay, what's my type of ade? We been together for years, man, man. Yeah, what only go where they, na we do so. Ibo ma ha. Ibo ma ha ro be. So ko da ba na mi ko be. Ẹni a fẹ mẹ ya jẹ ra, please, o sẹ na, o sẹ na, o sẹ na, o sẹ wa, ẹ bẹ si bu. Utagbe. Ire lọ dẹ. My problem. Sẹ. Ya wa, ya la dẹ. Yes. Okay. Sorry, ovbi iye mwẹ, ma wa gbọfo, wa ya wẹ sẹ egbe mwẹ. Osa wẹ si. Ma wẹ si. Deghẹ uwa, imẹ a ya rrie oya kua vbe ẹgbẹe tọ ni, ye emwi ne ima sosẹ yi. Eh? Deghẹ wa na do comfort gate man mwẹ, gate man mwẹ na bẹghe ẹghẹ nẹ, ne imẹ ya la do ya gbe ivie gie mwẹ owa. Imẹ a wa rrie eghan nẹ, a ghẹ khian nọ khian. Na si Osanobua kpa ma rrie ukpọn mwẹ. After all, emwa ni gua zẹ gu wẹ, what are friends for? Emwi ne ima vbe mẹ te vbe ru wẹ, ẹ i vbe ni he. And so lucky wẹ, e gate man wẹ kevbe dey alert, keke vbene ima rrie owẹ lele, ọ zẹghẹ a miẹn vberriọ na. Then wa na vbe trust mẹ, wa ya ghi mẹ te vbe khian. Do wa ma trust mẹ, wa ya vbe rrie owẹ lele, a gu mu time hin. Then wa na vbe trust mẹ, gu mẹ te vbe gbẹn vberriọ. Ọ sẹ wa rrie owẹ lele nian. Yes o. Wa wẹ sẹ. Emwa na mẹ te si vbe nuẹn. Wa wẹ sẹ. Emwa ne imẹ te si. Imẹ a wa rre ẹwẹ do na, vbene Meri wa rre ẹwẹ do, mẹ ọ gha rre evba nian. A ghẹ gie Meri ọ do zẹ emwi. Eh? Egbe ọ ka owa nọ, ma kọrọ na ka owa nọ. Vbene Meri ye kọrriọ kọrriọ, ne I rre ekhọe wa vbe yi. In fact, right from day one, ne imẹ ya rẹn girl nọ. U ma nẹghe, as in, u ma nẹghe ne spirit ma vbe ya agree one day, because anytime ya dẹghe, imẹ wa tama wẹ, again, ọ ma clear at all, ọ ma clear. Spirit ma ba vbe gu ọghọ mwẹ o. Osanobua, I curse the day I met that girl. Iyẹn gele tie ẹbọ na dẹdẹ dẹdẹ, rhunmwuda nọ, ọ wa si esu udu, udu ẹre kalo kalo. Ekhọe ni bisi, ekhọe na tosi ọmwẹ. Osanobua wẹ sẹ, wa wẹ sẹ vbe nọ. Osanobua wẹ sẹ, Osanobua ba wa rhie ikpọnmwẹ gie. Anyway, ọvbokhan na ke ẹvbo ebo rre, iran rre ko, ya pick iran vbe akhuẹ. Oh, Osanobua wẹ sẹ. Abi? Osanobua wẹ sẹ. Ko yọ. A ka vbe yagha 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 na vbe gẹsi rhunmwuda na, ẹ mẹ mwẹ te yo khiẹ vbe okhuo. A rrie ọvbokhan mwẹ rre o. Imẹ vbe ra ghi iran, iran yagha yagha yagha. Uwa ru yi na. Ne uwa yan dọ, ko ye kọkpa. Wa na vbe van rrie, wa wẹ te wa wa ye ukhiẹ. Ẹ na ghi yan yan ẹ do ẹ tẹsi ẹ yi. Ọ ye zin gbagba mu yan nọ do kpọ ni, mẹ a wa san mwẹ egbe kpọ ẹ wa kho fua. Isẹ bata lẹvẹ. Ọvbokhan mwẹ rre lele kpa vbe mẹ do yo gbe do gbo avbe. Congratulations. Si. Ẹ o sa wẹ si. Amen. Wa wẹ mi gẹ yi. Wa gẹ. Yeah. Ọnii rhie ma ghẹ Osa wa do vbe wọ na. Ihu mẹ to ebe, kpa wọn di. A kha mẹ wẹ mẹ ne amẹ. Mẹ a do wẹ ya la wọ. After me, the past two be Osas. Ọna na tama uwa wẹ agbọn na tọn mu yọ rre. Ẹ o di mu. Agbọn na ọ lẹga, ọ lẹga, ọ lẹga. Ọ gha lẹga, yo lẹga rre. Eke na ke kpa, a wẹ egbe do vba ẹre. Ẹ ma ta nọ, ẹ ma ta nọ. Emwi da ima na o. Rhunmwuda, rhunmwuda ta vba ẹre. Wa vbe ru Jesu vbe khian vba ẹre. Bẹghe, ẹ na tama uwa. Agbọn Osanobua, amen. Mummy, wẹ sẹ, love you, Mummy. Ọ vbe mọ khin, mọ ye wẹ mọ khin na. Mummy. Emwi hẹ emwi ne I ba ẹre, ọre owa ọdọ, ẹre u ghi rhie na. A rhie ijinmẹ ọdọ na rọnmwẹ, te a gba owa ọdọ na rọnmwẹ. I ka vbe rẹn o, uyinmwẹ uwẹ ọ wa vbe gba, rhunmwuda emọ hia ne imẹ biẹlẹ, I wa rẹn uyinmwẹ da dọghẹ. Ọ ma rhie ma wẹ ovbi erha vbe iye wa khin, uyinmwẹ uwa ghe ọkpa wa nọ. Uyinmwẹ uwu ghan, ẹ wa ya mwẹ, sokpan ọ wẹ. Mummy, wẹ sẹ, ọ wẹ ye ma, ọ wẹ ye ma nọ. Emwi ọ khin wẹ a gba owa ọdọ na rọnmwẹ. A rhie ọghọ ne iye ọdọ, a rhie ọghọ ne erha ọdọ. Ọdafẹn wẹ a wẹ ghẹ gberra emwa, wa mudia eke ne ọ mudia yi. Ọdafẹn wẹ ghẹ la emwa, ẹghẹ la ọ. Rhunmwuda agbọn na, a da agbọn ni, a rhie ọghọ ne erha ọdọ, a rhie ọghọ ne iye ọdọ, a rhie ọghọ ne etiẹn ọdọ. A rhie ọghọ, a gba owa ọdọ na rọnmwẹ, a vbe rhie ọghọ ne ọdọ na rọnmwẹ. Irẹn wa ẹtin wẹ. Irẹn wa ẹtin wẹ. Ọ wẹ koko mwẹ. Ẹ nọ mwẹ. Ihu ni vbe ba ẹre. Mummy. U khian do gie ọmwẹ nian. Emeri rre ẹwẹ dọ. Ọ ma rre. Ẹghẹ ne Emeri te a rre emwa na nian. Mummy, ọni sẹ. Mummy, gie ọmwa ya do na ye, mummy, ọni sẹ. Ọ di okay, ọ ladian vbe dọkpa. Erha eke mummy, ọ. The news ne imẹ ru vbe na, ọ gbobọ gbe uyinmwẹ. Ọni kpolo bile wẹ, Osas wu. Ah! Osas, isi vbe gbe ẹre? Iran wẹ tama accident. Yes. Gani wa wo vberriọ? Ọni vbe ọ gudu wẹ na. Ha! Vbene Osas na ye, vbene ọ wa wu na, na wẹ ọmwa ghọghọ, ọmwa wu. Ọ do wa kere mẹ wa mu orhue, I mu epa da, I gbelele ẹvbo ya. Because e boy ni ugbe huni. Huni heart ne boy ni break. Ọ deal with so many girls. Ọ deserve wu na. Ọ wa kẹkẹ ne ọ wu. Ọni, wọ ma pair with Ivo na. Ọtẹn mwẹ ghe Mary, ẹre Osas na rre na. So, Osas na wa deserve, he deserve to die. Well, May soul rest in peace. Which rest in peace for where?